Dame ni debata na sumurong siyan saluhu na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita saluhu na kadamang dinang nanulungan di bagasan Kristus Yesus. Katotong ma Tuhata na madungani hita, salam parhorasan, salam sehat. Dohatan itu hata di pertanyaan di bagasa tikion di buku ulaunya Apostel 5 ayat sada saharo di 10 sada atan itu hata songonon adong mahujui sahala na margoar si Ananias rap dohot dongan na saripena si Sapira na manggadis tanona mardos ni rohay bana dohot dongan na saripena na manamo dikkon tuhor naideba di buam ma na debanari di pihak ma tujulun ya ka apostel alain na si Petrus ma we Ananias naung di gohi si bolisido hapero hap alai manggabus itu di purbadia ido dohot mamorso deba tuhor ni tanoi ya di tiopoi dagong diho diga di sopei dalaus tombur diho dia do uban na tubu rohama baisomoni dada jolma nagina busam midisi debatado alai di sini bege si Ananias hataud deng runggang maibana laustos hosana jadi biahatur si tutuma sudi na begis jadi hehe makan poso disabuti mabakena diusung matubalian laho manano alai salapu arga tolu jom Roma dongan saripenai dagope di boto namasai jala dipakulingi si Petrus maibana paboa tuau nasaudo diga disamutanui olo nasaido ninna alai ninna si Petrus mamadoki bana Kuasa tung saroha hamu mangujuni to dini Tuhani. Jagamma nama dok masuk maaka naum mananom donga saripem usungon na sidama nang ho tu balian. Dungi pitor runggang maibana tujulona laustos hosana. Jadi dina bongoti akan aposoi nungamati bana didapot jala diusung mabakena tubalian ditanam matulapung di donga saripenai jadi hatahutan sisutu masubi akan nasaruyai rodinasa na ubegesa ido sahatna kadamang nenang na niholonga di bagasan Kristus Yesus hahangin na pinaribot uingok doa dongpo dan ina tua-tua nama dok mabuat sere, mabuat mas ya toru ni rere. Nah artina nak penang para pangkat para jabatan na tibo anak ni halak batak. Saya ikut diajar odo asa mengalului akadalan natigor jala sitong supaya anak-anak selalu bekerja dan berbuat adil dan benar. Karena arti ni poda na digijanginak kini ima sasahala nama buat mas sian tikar na buruk maksud nasa unang adong binua hautu siad dalan na sositong manang siad dalan na terkutuk manang didok may akaulang korupsi doh na medip dungi mo se heran do iba si pata molo adonga kadongan naolo mangulahon na denggan betul-betul siya roha na iyas mangulahon parbuen na denggan iterodo dongan nasing nama dok bereng ma ainunga ro to di borbadia gabehera na mangaleseng rupani di sana dong dua hal na patas ya honota di latar belakang di turpukon imana para jolo cara hidup niaka huria na para joloi naolo berbagi siar rohana tulus bulus dohok dongan gabedanga dong nahurangan di huria molo di video pak ayat tulpo pak rupani na paduahon barita ni si Barnabas na ginohan dito di Porbadia
Nasapeolo manggadis hartana hubut ma di pasa huria demi membangun bagas coroi masih rupa doa kanagaledok na pugus. Ya. Aka tindak kasih somonon semata-mata merupakan reaksi yang wajar. Ala nam roto di Porbadia marasi roha manggogi roha nasida asagabe olo nasida mangurupiak kasih rupa diupiai. Bahkan olo sampai salah tu nama gadis aratana tanona. Sampai di sini masih cukup luar biasa. Tidak ada persyaratan maupun syarat. Dan rupa ni ala nana yang dipangido asa mangurupi huria, ikon adong syaratna songonom ningon. Tidak. Songonido tong namasan di si Ananias do si Sapira di ulahon nasida do isomon pakorhonon ni nani ulahon ni si Joseph Barnabas. Alai bedana do si Barnabas rupani anggo si Ananias do si Sapira dan na digohito di Porbadia. Na pura-pura do nasida maniru kapan ulahon nadenggan asa mamikiri do colma matibana na burju doon. Si utono doon, si pujio doon. Nani doon na ipakta kejadian rupa nidak sude na di bagasa kuriyay siap punguani na porsiay na olo marrohan na ginohan ito di Porbadia. Saya dong dopay songosarid dan na manompak. Ya, bahkan menompang holan nama jakit doh mabuat si panganon di doanna. Toto ka bodo tabi dahon molo sositong di ate-ate doh roha gabe di luluima si kama barbar akan asolomoro hani debata jala cenderung tung somar sanga do debata baenon yakajol masih songonon. Nak petarida siap dulu songon na di rohana tutu songon na rohani apa henanna ala yang gosa sitong na nama nako sangat di debatado ibadah di si ima kondisi hati di si Ananias do siap si Sapira siap dulu songon na rohania hape sa sitong na najak do rohan nasida. Adon padohan porsea manang dakpe ia gornisa sahalaki ima hataridan di pangalahona wujud nyawa dari sikapnya wujud nyata namanya HP gudang deui gabe balik dua teh dan jamina kape guarna uli gabe mangul di bagasan songo pakirimonna Ananias taboto lapatanna Ananias Jehovah na mangalehon Allah yang memberikan. Sedang Sapira artinya nauli haumasan. Namun sayang dak sesuai sikap perilaku nasida itu guar nabi duan nai ay digohi ambisi do nasida do tipuan maragabus tutot di Porbadia ngamargabus nasida tu si Petrus do tu huriai laos gabus margabus musetu to dini debata digadi saratana di hatahus tu sude pumuan na di huriai pumuan di tuani alailas ditabuni do deba boy jadi do berbeda sikap nasida moladok sahala pesian nasida da dua dia napa ngoton salah satu pe nama dok mardosa do amang mardosa do inang na mana mau dikon na seharusnya na uta janji untuk dibata manang namatai manang nai natai mungkin radak songoni kejadiannya berbeda dong mola yo sahala rupani sian nasida dosa bolo do na manggabusi debata pasti dong panal solio di nasida dan jadi ulah nai bahkan kematian dan jadi dak kipal di pasahan nasida tu adopan di debata sesuai do janji man nasida di adopan di si Petrus ala nam di gohi si bolis rohan nasida rabo itu tubuh suku-suku taringo tu namasai
Pola may kosong ni bagas na tayo hukuman ni Tuhan ni. Budi, sakita pe bodoh. Alay molo di ulang ni Apostel opat tol plusada sahat tubit 5 15 no di patorang do jelas. Diberitahu taringo Tuhan sosonggop nito di Purbadia na paduaho di Jerusalem. Di pabua mamuse parangen ni joloman na denggan do narwa taringo tu arta hatopan. Songo si Barnabas na mampu memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Alala songo ni manang si Ananias do si Sapira tong menjual tanona marjaji ko pasahaton na sudah itu debata. Molo taruhahon nagabe latar belakang na rupani duatsa keluargaon diulah nasida do sama si Barnabas alai do tujuan bah memang ala disadari ibana doi milik di debata doi na di patitipo tu ibana jadi asa dalam mangurupi main dia kana fokus do pahebakko kuriana alai berbeda do si Ananias do si Sapira doh tujuan asa di ida ruasina hebat ibana alai di sada sisi ditamod di kon nasida sadeba asa dong pakai nasida tu kepentingan nasida doh alasan mungkin demi uang sekolah anak-anak beli sepatu beli ini para buen itu di Purbadia ima papataron parangen yang kasih itu Yesus taring waktu arta hatopan di pumuani dada holan di haporseau ni manang di pamikirion alai doho do diugasan hatopan bohano kita berlaku baik terhadap harta gereja lumobi matuakan nama karikotos sadaha salam da bolo do molo mamorso hasitongan apalagi ditamod dikon jala mamogo na niomo di jolo di debata nang di jolo di jolma asana sejadi do kita mamorso manang bergabus tu debata ai di boto debata do sudi na taulahon do na tahataon jala luhut do patara dia do pan di Tuhani jala taboto mah hasusaan hamagoan do hamateat do jalon di jolma naong lo menggabusi debata menggabusi do di Purbadia ido barita nang tajaha di bagasati kion na masa tu si Ananias do si Sapira do ngasari penai gabe mate nasida ala manamod dikko tuwar di tanona ditaringoti mo se parangin ni si Joseph Barnabas na macay dinggan jala ditaringoti mo se parangin ni si Ananias di turpukon na macay roa asa di turpukon tadi na jauh-jauh tu kana porsea laho marsagi artana ni rahot ni todi na mangodion asalam nal abadiaw ni pumuani hut asa unang adong na margabus akaruas tu parhalado ni Tuhani na boto saluhut si Ananias doh si Sapira lomodo rohan nasida parsidohot jalasonang rohan nasida di pumuani terdaftar dia terdaftar gabi anggota di ruasi anggota jemaat alai totong ni homol-homol nasida duarta hapucungan nasida sirang sian huaso di Tuhani dium debatama nasida la digabusi nasida huria di Tuhani jala dioloi sibolis tentu sehali menjadi warga jemaat yang baik dan benar adalah mencintai jala mangulahon ahado patik do umna apa sistemnya aturan do peraturan di huriai khususnya ahado hak do kewajiban takas to dium debata nasida na dua jaladang adong hata sida liat na boy mamitori nasida nasa naong pasar hodiri di pumuan ni si Huto Kristus ikorradeno majakon roho-roho ni huriai roho-roho ni huriai ma nuain di batu duo di baritaon suharado roho ni huria tuaka na masa di luati ima parangenya ka panggonggomi na mokus na ahutu diri na olo manako madobo manang na korupsi takasno diberitahu si Lukas panura ni beritahu taringon ni hinauli ni parsaoran ni huria ni ruas ni huria da parjoloi
nang pe akadong para doma rupani dang adong na mga rajumi bahwa na aku nasanai dan naga biartara sadiri na lem debata abucungan sia sada aratado na sida di saluhu parmuluon marhite parangidu boy na sida masutupahan gabe dang adong na hurangan ay masiruba do kana poseja kana riko digulu sehingga nupari so ngani manang pangalahon na miya di parasauran ni ala Kristen di hulia na parjulay alay tahe daktar bayan lugu na sida sude olo masiruban songo naginuhan itu di Purbadia saya adong de songo saritan tutu adong do naman abun hepeng na tu orni haumana na ginadisna diba di pasama tu apesteli di jolo di garejai alay di bana di golong-golong may nuayang rikota ida aha do naman ngocar rohani zolo may olo margabus tu apostol Tuhani jala margabus tuto di Purbadia alani pangumua sautik di laosima parsauran na denggan parsauran na uli-uliay hurian itu hata nani haholongan di bagasan Yesus Kristus ia hurian na parjului ima hurian na jongjong di Jerusalem nani uduan ni apostol Petrus alani ikon hobara tu poda ni apostol 5 tong aturan di huriai dak jadi marlomo-lomo patu-paun akan na di rohana molo margabus sada sian nasida di pasoku muse boydoi manegai haporseaon ni huriai to karohanna molo margabus nasida mangulaon na denggan gabe sega mahuriana jala ima si bociri gabe dak di loas apostol Paulus si Ananias do si Sapira manggabusi to di Purbadia jala mamorso tuhor ni tanona na ginadisna alaholan itu tuh na de banak keninga persoalan pertanyaan buasa mapola songoni borakna uhuman nani Tuhan nani lendu Tuhani molo ikon mamorso manang na korupsi ikot tahanguluhod do jala ikot dihanguluan kana porsea do taringo tu parange nebiar bida Jehovah asong nang tarima sedibata boy do masa mara na bolo di tonga-tonga di huria molo lamni pasokku sasahala mabali lomo-lomo di rohana asai kota kasdo boto ondi ruasi dia do napatut jalan nasoboy behenonna asa pangajarion na posido itu ruas di huriai dan di alam mo debata di huriai mangulu jalalam mangerbang to dia kapar gabuson mabay dosa jalan mabay mara do di tonga-tonga di hurian na porse alani do dang niloas debata na dua halaki gabe mate manasida imas Ananias yo Sapira atau ngakamang kainang ahamana macai riko nuang si parsia jarot tas ya turupukon boydo unutot tanah parjolo unang orui akamana ngahape nanaing si pasahatom mutu debata unang diorui ya para nguluan doh panggulmiton di huria daktar sirangi siap parange ni ruasi haradeo doh parsi tutuonna manariho doh manupahi nariko di huria ikot toktong di hanguluan ruasi atau tati rumah na pinatupan di huria na parjoloi naolo bahkan manggadis aratana jala disagiho tu akan hurangan namora dang mangetong artana arta hapucungan alai gabe hatopa mai parang ido boy tadok sungonon artakku do artam alai artam do artak jadi lapatan na asal nangadong to dina ahutu diri mulu ni ala Kristen dangadong nagirgir na majalo hala Kristen alai to dinagirgir mangaleo hodok bukan cinta untuk menerima tetapi adalah rajin memberi holong tu diri sendiri tadi dia sian holong tu dong ida parsauran na puli di tonga-tonga di huria jadi naso jadi siak kita naolo mamarangi untuk di parsauran na uli di tonga di huria songan nahya masa di huria na parjului naholan songo sia Sapira na mikiri diri sendiri
alai rekod marsada di roha songon pangalahu di urian apar cului tangulu de betodi nagirgir lah mangurupi do akan nagale naradi manggalis arta do donganna di budian ni arion ada Indonesia kuriai na bahkan rela mengorbankan nyawanya bahkan artana demi hamalumon di donganna alai molo tatiru parangena denggani unang matong songo si Ananias do si Sapira na manggabusi de bata apostel dohok dongan nasahuria asadada tinuhor nitano naso pinasahati ipal tujulu ni aposteli nagabi haurahan di si Ananias do si Sapira do balga banda pola mate nasida alai do balga para gabu somido aha bolo mimaha para gabu sonnai ikom marhata na tutudo garuk jolma nang majako Kristus Yesus dia dopan di debata jalanam di jajihon naipe ikko diulahon dia dopan di naposo di debata do ditongani kuriai asamar sangap Tuhani paduahon ulahon manam ni warihommu tua dopan di debata naso jadi hita murah-murah madok hata HP maul jala bakol majua magula hossa darong pandi ulau tanah holip dia dopan di debata ikon hibul manang sadado roha do pabayana di tongan di huriai songonakan ang binan di ruas na parjului molo mangi huto tuani dang jadi ganggu roha di ngolu pardagi ngonon gabe di homol-homol naik ke pasahato tutuhani ay jok do jolma mar pikir hira holan ibana sadiri do HP na sumarihon muduna gabe lupa na adong debata nang parjolo manarihon narikot di iban sigutot Tuhani ikon hibul do molu ate di pasahat tu debata jala kaluas ibana mangarajai parmulut ta dan jadi ujuna debata marhite parangin na majua taluas ma jala tau dukot dia dopan nai mola porsea hita di pangoti hono ni debata ikon luhut na adong di goluto tapasatu ibadah una kola saotik mana satu mata pasahat nak peta boto dak say murabu lusota kana masa songon dok ni Yesus nasa nagiong mangihut tanao di suadaho madirina dituhu masilang na tu ibadah dihut mau inakan di Markus 2 atau 24 adul dong muli jala umangat waluta molohimul manghuto Kristus ay daw ta maganutiki rohay baru rap do Tuhani asay ko tutuhi ta makaporsya ibana unang lupa hita nakpe hira somasan waingon songon natu si Ananias do si Sapira mate ala say gabusi debata ala nang mate do partodionna molo dos pabahenanna do pangalahona songo si Ananias do si Sapira mangulu pedagingna alay gotudina nang mate di dia dopan di debata napatuluhor rupani dihasogohod debata do dosa di jolma alay tu kolong situ tudo rohani debata bidah amumulah di para jahati digabusi si Ananias do si Sapira debata nang huriai alay diuloi songgop si bolis tu diri nasida narumikor rupani tajahasa dinayana tersurat dia sia di nedok si Petrus kuasa tung saroha hamu mangujuni to diri tuani namar saripe sekongkol ada persepakatan sadarohan nasida margabus tu debata jala ujungna gaberak macalo uhum nasaruba ala di dosa nasida adong tahi persekongkolan lah menggabusi Tuhan. Jadi saya turpukon dohonot tabasa somoni dok na jala pola maten na dua halaki ala dosai omma na uli saya turpukon iko patut do hita madok mauliate molo mardosa hita itok di langsung di Tuhan itu unang ngator perjolo hita manguhumi Tuhan ya teh alai dang say hatop Tuhan manguhumi dosa ta ay nang peadak katop-katop hamatian di pasong lo debata tu kapar dosa alai hok dohum hamatian jabar di kapar dosa
ayalah holom naido gabe marapaima ibana di habubau ni hurian itu hatta nani haholongan borha sia topik minggu tarajo do kana prosiai akan wasina parjolo maka gigihon sisip do korupsi dada holom mabuat artani do ngarupani namar dosa ala di hasogo debatado dohot akan nama morso namar gabus tu debata naik ko pasahaton na di tomatongan di huria HP dang diulah unang madong nama morso jalan nama dok lehonon na tu debata dangadong na boy pelehon na tu debata tu harajan tu debata tong do mardosa HP ala ni mulik na do gabe digabusi debata ala ni tapasiring maroha na ahut di hepeng ala ni hamakuson songon nama satu sujudas Iskariot songon dari Lukas 22 itu liru padi aka songoni maroha na digohen sibolis ala hepeng apalagi molo adong persekongkolan saroha ama doh ina di tonga-tonga di jabu lau margabus tu Tuhani jalo onna do sian debata atau tapasahak makana patut jalan ata baga-baga tu debata tapasahak metu tuan do rohana bulus di jotul pukodo hita asa gabi luas na buas mangurupi marhite napasahat panupahion di huria sada hapataron di huria na mangulu molo lam burju lam ringgas ruasna mangurupi akan hurangan baru muse jolo mana magigi di sisip do korupsi tarida do siap parange nasa olo mabuat ugasan nasa ugasanna adong muse no palimahon hatan na tua nama dog patun hanguluan tuis doa maguan lapatan unang egois atau nakal manang martakam di roha manang tuisepe apalagi tu debata radok mata pature-ture artani huriai jala unang adong na mangalui pangomongan dohok hamoraus ya tonga-tonga di huria gariada ikut adok mama uliate jala kolas rohata alam nigo hato di korbadia kita gariada lampah hebamota huria ini an margite pabahenata ima tu jahoba namar kuaso natuk mangurupi hita madaun mangapuli jala margogoiho kita mamulus ragam di sitaono ikoto di korbadia do na mangapuli nasalaono tu kita mangaliogogo jala ido na puna hasangapon jala hamuliao sian paranginya karuasi asagano kasitonga do hatigoran nadi atusi jalan na dipahami ruasi alai sengaja manang dak sadar gabe dipilih asa mangalo pati di debata dioloi simbolis jaladang diulahon aka pasobonna tu debata tung dosa bolut cuy ai hola to di perbadian ratu mangulu kita asa gabe halomoan di debata mulutta alani taloas jala tauka marohata digohi jala dia budi hoto di marasangam matuhani jala tara pasu-pasu maka ruasna molo tahamuluhon nani halamohon di rohani debata amin.